Hello everyone, in this video lesson I am going to present the summary and important question answer of the essay. Oops, how is that again? Let's begin. Oops, how's that again? Rosa Rosenblatt essay. Characters. Speaker assist. Mentioned persons. An engagement announcement ceremony. Businessman Balfour. Prince Charles. Prince Lady Diana, Lady Jane, Nancy Reagan, politician, a teacher, hist or mystery instead of mist or history, view on the mistakes, psychologist view, linguist view, writer's view. One sentence summary. The writer talks about missteps like slips of tongue, mistranslations, faux pas, spoonerism, blooperism, and tries to explain why these things occur. यो निबन्धमा लेखकले missteps जस्तो slip of tongue, mistranslation, faux pas, spoonerism, blooperism र किन हुन्छन् भन्ने कुराको यो निबन्धमा explain गरेका छन्। In the essay, the writer describes verbal mistakes people make and their causes. यो निबन्धमा लेखकले मान्छेहरूले गर्ने भौतिक गल्ती र तिनीहरूको कारणको बारेमा वर्णन गरेका छन्। The writer describes various kinds of verbal mistakes. लेखकले यो निबन्धमा थुप्रै प्रकारका मौखिक गल्तीहरूको बारेमा वर्णन गरेका छन्। Slip of tongue are very common kinds of mistakes. जिब्रो लर्पटिनु सामान्य खालको मौखिक गल्तीको रूपमा लिइन्छ। इट डजन्ट हर्ट एनीबडी बट क्रिएट्स अ फनी सिचुएसन। यसले अरूलाई चोट पुर्याउनु भन्दा पनि रमाइलो अवस्था सिर्जना गर्छ। इन देम पिपल युज वन वर्ड फर एनदर। यसमा मान्छेहरूले एउटा शब्दको सट्टामा अर्को शब्द प्रयोग गर्ने गर्छन्। The writer gives an example that once a businessman, Balfour, congratulated Prince Charles for his engagement with Lady Jane. Slip of tongue को उदाहरण दिने क्रममा लेखकले एउटा घटनाको बारेमा वर्णन गर्छन् जसमा एउटा व्यापारी बेलफोरले चाहिँ प्रिन्स चार्लिसलाई उनको इङ्गेजमेन्टमा बधाई दिँदाखेरि लेडी जेनसँग बधाई दिन्छन्। एक्चुअली बेलफोर कंग्रेचुलेटेड प्रिन्स चार्लिस फर हिज इङ्गेजमेन्ट विथ डाइना। तर वास्तवमा लेडी जेन नभएर लेडी डाइनासँग प्रिन्स चार्लिसको इङ्गेजमेन्ट हुन लागेको हुन्छ। एन्ड द काइन्ड अफ मिस्टेक इज फक्स पास। इट इज अ सिरियस काइन्ड अफ मिस्टेक। अर्को मौखिक गल्तीको रूपमा फक्स पास हो। यो अलिक गम्भीर खालको गल्तीको रूपमा लिइन्छ यसलाई। इट इज अ मिस्टेक मेड इन अ पब्लिक प्लेसेज। यो सार्वजनिक ठाउँमा गरिने गल्ती हो। अल्दो द स्पिकर डजन्ट मिन टु हर्ट द लिसनर इट हेज ग्रेट इफेक्ट अन द लिसनर। फर एक्जाम्पल नान्सी रेगन आफ्टर एड्रेसिङ एन एसेम्ब्ली एट हर फर्स्ट इलेक्सन। वक्ताले आफ्नो लिसनर श्रोताहरूलाई दुःख चोट पुर्याउन खोजेका चाहिँ हुँदैनन्। तर यसले ती श्रोताहरूलाई चाहिँ गहिरो प्रभाव पार्ने हुन्छ। उदाहरणको रूपमा लेखकले न्यान्सी रेगन जो राजनीतिज्ञ हुन्छन् उनले आफ्नो पहिलो सभालाई सम्बोधन गर्ने क्रममा एउटा घटना प्रस्तुत गरेका छन्। सी फोन्ड हर हस्बेन्ड सेइङ द्याट सी वाज भेरी ह्याप्पी टु एड्रेस द ब्युटिफुल वाइट पिपल। सम्बोधन गर्ने क्रममा आफ्नो श्रीमानलाई फोन गर्छिन् र फोनमा चाहिँ आफूले एकदम गोरा मान्छेहरू सुन्दर गोरा मान्छेहरूलाई चाहिँ सम्बोधन गरिरहेको छु भनेर भन्छन्। हियर द ब्ल्याक्स वेयर अल्सो गोइङ टु भोट हर एन्ड दे वेयर हर्ट ब्याडली। त्यो चुनावको भाषणमा गोरा जातिले मात्रै नभएर काला जातिले पनि भोट दिने हुन्छन्। जो काला जातिहरू हुन्छन् तिनीहरू चाहिँ नराम्रोसँग दुःखी महसुस गर्छन् आफूलाई। मिसट्रान्सलेसन इज एनदर काइन्ड अफ मिस्टेक। मान्छेले गर्ने गल्तीमा मिसट्रान्सलेसन गलत अनुवाद पनि रहेको छ। इट टेक्स प्लेस वेन समथिङ इज चेन्ज फ्रम वन ल्याङ्ग्वेज टु एनदर।
यो मिसट्रान्सलेसन वा अनुवाद एउटा भाषाबाट अर्को भाषामा गर्दा देखिन्छ. इट ह्यापन्स एज द ट्रान्सलेटर फेल्स टु अन्डरस्ट्यान्ड द मिनिङ. यो हुनुको पछाडि अनुवादकले त्यो अर्थ बुझ्न गल्ती गरेको हुन्छ. फर इक्जाम्पल, द इङ्ग्लिस स्लोगन कम अलाइभ विथ पेप्सी वाज मिसट्रान्सलेटेड इन्टु जर्मन एज कम अलाइभ आउट अफ द ग्रेप विथ पेप्सी. यसको उदाहरणको रूपमा इङ्ग्लिसको एउटा स्लोगन कम अलाइभ विथ पेप्सीलाई जर्मन भाषामा कम अलाइभ आउट अफ द ग्रेप विथ पेप्सी भनेर जो अनुवाद गरेको छ यसलाई पनि लिइन्छ. ब्लुपेरिजम इज अ मिस्टेक मेड अन टिभी अर रेडियो. रेडियो र टिभीमा हुने मौखिक गल्तीलाई ब्लुपेरिजम भनिन्छ. एनअदर काइन्ड अफ मिस्टेक इज स्पुनरिजम. र अर्को खालको गल्तीमा स्पुनरिजम पर्छ. इट ह्यापन्स व्हेन अ स्पिकर मिक्सेस सम लेटर्स अफ द वर्ड्स. फर इक्जाम्पल, यु ह्याभ हिस्ड अल माई मिस्ट्री लेक्चर्स. र यो स्पुनरिजमको उदाहरणको रूपमा लिँदाखेरि एउटा वर्डको केही अक्षर तलमाथि अगाडि पछाडि गरिन्छ. जस्तो यु ह्याभ हिस्ड अल माई मिस्ट्री लेक्चर्स भन्नेमा देख्न सकिन्छ. हियर द स्पिकर मिन्स टु से यु ह्याभ मिस्ड अल माई हिस्ट्री लेक्चर्स. वक्ताको यहाँ अर्थ यु ह्याभ मिस्ड अल माई हिस्ट्री लेक्चर्स भन्ने हुन्छ. द राइटर सेज द्याट देयर आर भेरियस रिजन्स द्याट पिपल मेक सच मिस्टेक्स. र लेखकका अनुसार हामीले गर्ने यी मौखिक गल्तीहरूका पछाडि धेरै कारणहरू छन्. एकर्डिङ टु द साइकोलोजिस्ट, पिपल थिङ्क समथिङ बट अल द थिङ्स कान्ट बी एक्सप्रेस्ड एभ्रिवेयर. साइकोलोजिस्टहरूको अनुसार मान्छेहरूले थुप्रै कुराहरू सोचिरहेको हुन्छ, तर त्यो मनमा सोचेको कुराहरू जहाँ हरेक ठाउँमा व्यक्त गर्न मिल्दैन. सच फिलिङ्स एन्ड इमोसन्स आर सप्रेस्ड. र यस्ता भावनाहरू हाम्रो भित्रै मनभित्रै दबिएर बसेका हुन्छन्. एन्ड समटाइम्स दे गेट आउटलेट एन्ड पिपल मेक मिस्टेक्स. र कहिलेकाहीँ ती फ्याट बाहिर निस्किन्छन् र त्यस्तो बेला मान्छेले गल्ती गर्छन्. सच मिस्टेक एक्सप्रेस देयर हिडन मोटिभ्स. र यस्ता गल्तीहरूले मान्छेको लुकेको भावनाहरूको प्रतिनिधित्व गर्छ. एकर्डिङ टु द लिङ्ग्विस्टिक्स, आवर ब्रेन ह्याज अ नेटवर्क अफ ल्याङ्ग्वेज. र भाषा विशेषज्ञहरूको अनुसार हाम्रो दिमागमा भाषाको एउटा सञ्जाल हुन्छ. समटाइम्स फेल्स टु चुज अ करेक्ट वर्ड अर करेक्ट ल्याङ्ग्वेज. र कहिलेकाहीँ सही शब्द वा सही भाषा छान्न चाहिँ सक्दैन. सो वी मेक अ मिस्टेक. त्यस कारणले हामीले गल्ती गर्छौँ. फाइनली, द राइटर सेज द्याट वी अल लभ एट पिपल वेन दे मेक अ मिस्टेक. अन्तमा लेखक भन्छन्, मान्छेहरूले गल्ती गर्यो भने हामी सबै हाँस्छौँ. टु मेक अ मिस्टेक इज अ ह्युमन नेचर. र गल्ती गर्नु मान्छेको प्रवृत्ति नै हो. वेन वी फाइन्ड अ पर्सन हु मेक्स अ मिस्टेक वी लभ. जब कोही मान्छेले गल्ती गरेको हामीले पाउँछौँ हामी हाँस्छौँ. बिकज वी रिमेम्बर द मिस्टेक्स ह्याभ डन. र हामी हाँस्नुको पछाडि हामीले पहिले त्यस्ता गल्ती गरिसकेको र अरू मान्छे हाँसेको हामीलाई सम्झना हुन्छ. एन्ड वी बिकम सेटिस्फाइड एन्ड गेट रिलिफ. र त्यस्तो भयो भनेपछि हामी सन्तुष्ट हुन्छ र आफ्नो गल्तीबाट मुक्ति पाएको अनुभव हुन्छ. Long questions. What are the different types of verbal errors? Why do we commit them? Why do we laugh at them? The different types of verbal errors are slips of tongue, mistranslation, faux pas, blooperism, and spoonerism. Slips of tongue are common error. It creates laugh. Mistranslation is not so serious, but faux pas and blooperism is serious errors because it happens in public places and media.
Spoonerism is not so serious, but it makes the people confused. The writer says that there are various reasons that people make such mistakes. According to the psychologist, people think something, but all the things can't be expressed everywhere. Such feelings and emotions are expressed, and sometimes they get outlet and people make mistakes. Such mistakes express their hidden motives. According to the linguist, our brain has a network of language. Sometimes fails to choose a correct word or correct language, so we make a mistake. Finally, the writer says that we all laugh at people when they commit a mistake. To make a mistake is human nature. When we find a person who commits a mistake, we laugh because we remember the mistakes have done and we become satisfied and get relief. Into what groups has Rosenblatt organized his numerous example of verbal missteps? The essayist has organized his numerous example of verbal mistakes, a slip of tongue, mistranslation, bloopers, spoonerism, public blunders, and faux pas. The group of verbal missteps examples are as follows. Nancy Reagan's telephone remark, how delighted she was to be looking at all the beautiful white people, while she was addressing a large mass of people where black people also presented, who were badly shattered. This is the example of slip of tongue or faux pas or public blunder. The place determined the slip of tongue, seriousness or lightness. Mistranslation of the slogan come alive with Pepsi in German is come alive out of the grape with Pepsi, and elsewhere more precisely as Pepsi brings your ancestors back from the grave. Bloopers, radio announcer Harry Von Zell's introduction to President Herbert Hoover as Hubert Hoover. Spoonerism, once a lecturer to a student, you have hissed all my mystery lectures. In fact, he wants to say, you have missed all my history lectures. Short questions. What are the causes we make mistakes? The writer says that there are various reasons that people make such mistakes. According to the psychologist, people think something, but all the things can't be expressed everywhere. Such feelings and emotions are suppressed, and sometimes they get outlet and people make mistakes. Such mistakes express their hidden motives. According to the linguistics, our brain has a network of language. Sometimes fails to choose a correct word or correct language, so we make a mistake. Why do we laugh when person makes a mistake? The writer says that we laugh at people when they make a mistake. To make a mistake is a human nature. When we find a person who makes a mistake, we laugh because we remember the mistakes have done and we become satisfied and get relief. What are the kinds of mistakes the writer describes in the essay? The different types of verbal errors are slips of tongue, mistranslation, faux pas, blooperism, and spoonerism. Slips of tongue are common error. It creates laugh. Mistranslation is not so serious, but faux pas and blooperism is serious errors because it happens in public places and media. Spoonerism is not so serious, but it makes the people confused. Present some of the example of slip, spoonerism, bloopers, and mistranslation. The beautiful white people. It is a speech in front of the mass of both black and white people. Come alive with Pepsi, which means not enjoying Pepsi, but rather a medicine, is an example of mistranslation. You have hissed all my mystery lectures instead of missed and history is an example of spoonerism. Hubert Hoover, a radio jockey, broadcast the President Herbert Hoover, is an example of blooperism. Mistakes or slips of the tongue sometimes create so serious problem when it occurs in the public places.
Thank you for joining with me in this video lesson, and subscribe my channel to get my upcoming video lessons continuously, and keep suggesting us. See you soon.